C'était dans la forêt, le silence et le secret d'une étoile à multiples rayons. Loin, à l'orée du bois, dans cette allée que des arbres bas couvrent en arceaux. Un enfant passa, perdu, effrayé, émerveillé de me voir comme je l'apercevais lui-même, tout enchâssé dans une sphère à flocons de neige. Les tourbillons nous rapprochaient, comme pour se jouer de lui et de moi. Un soleil violet, hors d'usage, et des lueurs d'orage nous glaçaient d'épouvante. Les fées et les ogres se disputant décidément notre commune angoisse, voulurent que la foudre déchirât, non loin de là, un grand arbre qui s'ouvrit comme un ventre. Je bramais. L'enfant, jambes nues, zébré de froid, et capuchon bien réel à tordre, rouvrit les yeux. À ma vue, il s'enfuit. Renonçant à le poursuivre, ramassant dans l'ornière un étrange destin, somme toute fort logique, je rebroussai mon chemin, comme si de rien n'était. Mais je sentais, à mon épaule, ce frôlement lourd et discret de l'oiseau aux ailes noires, et, le considérant avec douceur, j'eusse voulu que partout il m'accompagnât, et toujours me précédât, comme un chevalier son héros. De plus en plus perdu, heurtant les pierres, glissant sur les feuilles mortes, m'enlisant dans la vase d'un étang, j'arrivai à une maison abandonnée. Un puits de mousse et verre de gris, un seuil défoncé, j'entrai. Le papier à fleurs et moisi ondulait par vagues vers un plancher pourri. Une cheminée béante exhibait les traces encore intactes d'un feu éteint. Cendres, tibia calcinés de frêne et de bouleaux. Je poussais des portes sans gonds, dont la chute me terrifiait. J'ouvrais des fenêtres sans carreaux, comme si l'air me manquait. Enfin, je montai un escalier dérisoire. Les murs, couverts de graffitis étranges, inconnus, jamais vus, mettaient ma vie à nu, avec mon nom, en toutes lettres, mêlé à des crimes. Et de quel droit? Du droit des pauvres. Dans ce grenier, souillé, l'oiseau me rejoignit de son cri, pour foyer les vivants, de son bec, pour dépecer les morts. L'ombre noire, projetée sur moi, semblait élire une proie. La nuit m'a trouvé, étranglé au fond du bois. Elle m'a enveloppé d'un halo de lune et bercé dans la brume. Une brume blanche, mouvante et givrée. Je connais ton étoile. Va, suis-la. Cet être sans nom renié tour à tour par la nuit et le jour ne peut rien contre toi et ne te ressemble pas, crois-moi. Lorsque demain, à l'aube, ta tête sera jetée au panier des guillotinés, souviens-toi, assassin, que toi seul as bu à mon sein tout le lait de la tendresse humaine.